وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Наьха кхалнахаца къамаьл дар шарӀагахьа эггара хьалха запрещённо, оалаш, хьарам да, бокъо яц, йиш яц яхаш дар да хьалхардар. ТӀаккха йиш йола моттиг малагӀа яр, исключени малагӀа яр яхачоа дополнительно пурам хьа а денна, вот цу наькъа тӀа бе беза цо болх. Масала, кхалнах, маӀа нах цхьана балха болаш, цхьана цӀагӀа болаш моттиг я-кх общий, цхьаккха боацаш. Цхьан тхов кӀал кхалсаг, маӀасаг Ӏер хьарам да, болх беш бале, малагӀа кхыча хӀаман дале. Цигарча вӀаший бӀарахьежаш боацаш, вӀаший цхьацца белха гӀулакха, цхьаккха хьашта гӀулакха, дӀа-хьа йистхиннав аьнна хӀама дергдац, цхьа дӀахо къамаьл дувцаш, общаться деш из моттигаш мел йоацаш. ДӀахо балха гӀулакха, да, наькъа хӀама кхийттача цхьа кхалсага оаз кӀаьда йолаш, цхьа къона хоза кхалсаг йолаш, иштта моттиг мел йоацаш. А Ӏадувцаш дола общаться дар ма дий, да, телефонца общаться дари, наькъа тӀа общаться дари, чай мелаш багӀари, хьалдар дувцари, Ӏовдар дувцари, из хьарам йолаш я части, из мегаргдац. Цига маьре мишта яха еза, саг мишта йоалае еза яхаш дола хаттар хьаотт-кх. Парке къамаьлаш дувцаш ма чӀехаб маьре. Тхьовра денз царна хьа. Дикача наьха шоай йоӀ лораеш, зӀамсаг ший аккуратно волаш, йоӀ дикагӀа хьанере хьежачул тӀехьагӀа зоахалол нах дӀа а бохийташ, тӀаккха къамаьл дувца мегаргдий, бӀарг тоха мегаргбий аьле пурам даьккхе, шозза, кхозза къамаьл дувца йиш йолаш ба уж. ТӀаккха кхоачам ба из. Цул тӀехьагӀа зоахалол хьа а деш, иштта укх маьре, иштта кхувл саг. А дӀахо дар из шайтӀа кӀийлен я, из кераста наьха оамал я, из бусалба наха хьашт долаш, бусалба наха тоам болаш, вайнаьха къама тоам болаш, гӀалгӀай къама тоам болаш хӀамаш дац.